Hello guys, puthot vangthulo neli YouTube channel Harbamon Po Karbi, yo non abang ke nelitum he. Guwahati si do, pesar aphan kangthumdunji pu. Ya, pesar kangthumji arleng dopik hala ta ne pesar. Hey guys, like pivek tadi, like comment he. Hala abang ne masor lo, hala abang ne jirpo lo. Hey. Damong lo guys, juk. Ajo de. Non apor pulangte 7:30 apor jo. Ne pesar hadi duty de la office along si kam klem di. Si ne pesar abang kangthumji pu lasi video abang lang bom de hot dambom po. Non dambomlo jo, ne pesar abang kangthum dam, netum abang ke. Jo. Ajo lo de non pulotangte 8 o'clock lo jo, apor abang ke ajo hadi. 8 PM lo jo. Dambomlo de, nanglang bom. Jo. Ne pesar hadi dokan along si do pi ale ke ne. Pini thangkam veve ma netum ta. Mong pon malai jo. Thangkam veve ma netum ta hadi. Mong pon pon sila. Pesar aphan kangthumdun, pesar kedo dokan along. Kelang. Kelang unji pi alo vangji lo. Ta Thailand ko. Shiv Mandir lo de jo. Pulo jo dam ni jo de. Pulo jo, ne pesar abang kangthum damji, le dokdok dokdok lo, non main market along lepo de, main town along lepo. Lepo, kala ekta Shiv Mandir hadi lang yong mat, nangpaklang pon nang ta jo, non lapu dambomlo jo. Ne pesar atum hini. Ke pusuni ta phone ber bom vangbom. Dambomlo jo, netum ta. Jo. Nanglang bom de, le bomlo jo. Guys, non abang ke ne pesar abang hong bomlo jo netum jo. So ne ta busy pik jo non ne jo. Ke abang hong toklo, ne pesar ta jo busy pik jo. Ke masor pulangte jo. Anjap le. Non netum dak si do de jo, ne pesar abang kanghong de. Dokan arlo bethe betha ta mo nangpaklang po de. Alam so chong chon. A video abang kelang le, paju thu na de. Arleng kopon, ahut penang apuri lok mo mo. Yo guys, ne pesar aphan kangthumdun jo. Ne pesar le de ya. Dambomlo jo non. Non le bomlo jo gari te gari. Non netum flyover angsong si dambom jo. Ne pesar atum pen. Ne pesar aphan kangthumdun abang hadi dopik jo. Ne inutlo. Sunil inutlo, Hemsor inutlo, ke ne pesar arlo so inutlo jo de ya. La ne pesar aphan kangthumdun. Ne pesar ke shopping corner along si kam klem ya le hadi. Anke lasi ko ne nangkijuilo ajatlo pu ma netum ta nangthumdun vangpin, ne pesar dokan along kelang dam pen pen ma he. Nanglang bom netum dambomlo hem. Kelang mi jo ajo he. Hey guys, nangmepik an. Please like, comment and subscribe ke kenangsot lo. Pitha, like, comment, subscribe, pitha. Karbi an chinghon seroi nang de. Jo. Hala aphi ne pesar atum vangbomlo jo. Netum ke pu dambomlo jo. Kelang me ha jo. Pirthe pen masi er chak le jo. Jo. Jo, nangmepik jo guys. Train ta dambomlo jo. Train lo de hala ke. Ajo ma clean oi de lo jo. Arlong a-train ma pilo ke jo. Arlong a-train de jo. Non netum laso room sun pet jo. So room jo. Punang netum dam perlu. Punang lo ma. Asun selo ante hau pandam thor pun jo no. Ante rok lo ta. Non abang ke netum hadi room chedambomlo, ekeng pen hadi jo. Kijuilo ajatlo pu ya lo. Anke jo Shiv Mandir theklong lok le jo. Kelang me so le Shiv Mandir jo. Horihor Shiv Mandir do, Sri Sri Horihor Shiv Mandir do, jo langmepik de jo. Nangtum ta laso mondir lo, Shiv amen en pen hedi neli channel like, comment, jemesen jemesen lapen subscribe tha dei ho, kimi lang pulote. Pini avideo abang la-anchot lo, nangtum ta kecheng abang ke jut nangkelang nangpo hedi, nangtum anta choro lo, kor abang choro lo asonte. Pini avideo abang la-anchot lo, lasi dai ington kok dei ho, kardom.